Nyob zoo na, hnub no yog lub 11 hlis ntuj vas thib 20 xyoo 2025. Sij hawm no yog 7 moo 15 PM yav tsaus ntuj nyob xeev Minnesota. Yog li hnub no kuv yuav tuaj tham ib sob lus, yog yuav tuaj twv Nkes Tswb thiab Muas Tooj Phiab, Qau Ruam thiab yuav tuaj twv tus Ntshav Pim, lawv peb tug no nrog rau cov 0020 na. Yog li kuv hnov lawv ib sob lus lawv hais tias lawv tuaj nram tsev tuag ntawd yog vim kuv, yog kuv txhob muab lawv tej lus ntawd coj los tso, ces yeej tsis muaj leej twg hnov. No nws yog vim kuv los yog vim lawv mas? Yog vim kuv no mas yog kuv yog cov cem txhua leej txhua tus nrad no ces thiaj yog vim kuv os. Ho vim lawv, lawv tso rau hauv YouTube thiab Facebook, kuv hnov kuv pom, kuv thiaj coj los qhia rau neeg hais tias pab neeg no tsis yog ib pab neeg zoo, no kuv tseem ho yog tus txhaum. No kuv xav noog hais tias kom nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, nej los mloog lawv cov lus no seb cov lus no yog kuv hais los lawv hais. Yog lawv hais li no tsis txhaum no ces nej tuaj hais rau kuv hais tias tsis txhaum na. Cov lus no peb yeej sau ntawv ntaus thwj liab ploog rau koj mus cem teb cem chaw li no los tsis pub txhaum li ntag, no ces kuv ua tus txhaum os. Ho yog nej mloog cov lus no tag es nej hais tias ub, hais cov lus no ces yeej txhaum lawm, koj txhob lam mus siv rau tus Hmoob Vaj, Hmoob tsis Vaj, Hmoob dab tsi los txhob mus siv na. Koj siv ces koj txhaum na. No ces tam sim no nej cia li qhia ncaj qha hais tias lawv txhaum lawm no xwb na. Lawv cov lus lawv txhaum yog dab tsi, ua cas lawv chim rau kuv? Peb yeej muaj noj nqaij daig dab haus cawv daig nru, 30 hnub nram ntej ub, 30 xyoo nram ntej i. Ua cas lawv tuaj nrad lawv yuav thuam tsis thuam txij kuv xwb? Ua cas lawv yuav hais phem, ua cas lawv tsis hais txij kuv xwb? Lawv tuaj hais tag nrho cov Hmoob Vaj, lawv tuaj hais tag nrho cov koom haum hnab tsev ntawv tsis su li lawv lub. Lawv lub mas tshaj ib phav tawm, tab sis hnub no kuv paub qhov tseeb na, lawv lub twb tsis tshaj 600 na. Tos kuv hais tias kuv kam twv lawv no na, kuv ntseeg hais tias muaj 30 tawm lub na, yeej muaj ib lub yuav tsum tshaj lawv li xwb, los yog yeej muaj txog ob lub peb lub yuav tsum tshaj txog lawv tus ib phav tawm ntawd xwb. Niaj hnub niam no twb tsis tshaj 600 ne, puas yog lus khav theeb? Tseem tuaj cem cov koom haum txhua txhua lub hais tias tuaj tsuj nej cov koom haum ntag ho, tuaj tsuj nej cov ntsej muag ruam ntag ho, tuaj tsuj nej cov koom haum ntsej muag pluag ntag ho, thiab tseem tuaj cem niam Ntsuab Teev thiab. Lawv tseem hais tias lawv tsis muaj kev txhaum, puas yog tiag mas? Nej mloog lawv cov lus no me ntsis na, es nej mam li los txiav txim seb lawv yog ib co neeg zoo los lawv yog ib co neeg phem os. Yog lawv yog neeg zoo lawm ces txij hnub no ces cov tsis ua los tshua pov yuav mus xyaum lawv txoj kev zoo ntag os. Ho yog lawv yog ib co neeg phem lawm ces kom lawv kaw lawv lub qhov ncauj no na. Ces hnub no kuv tuaj twv lawv lawm ntag, hais tias plaub ntug yuav kom xaus yuav ua li cas lawm ntag na. Ua kom ncaj niam nkauj hnub txiv nraug hli mus kom ncaj nruab nrab ntug lawm. Tab sis nej mloog lawv cov lus tas muaj dab tsi peb mam tham. Peb yuav tau los tham qhov uas cov lus no vim li cas tawm, tawm yog tawm qhov twg los, tawm ntawm leej twg los, ua cas thiaj txhaum, es vim li cas sawv daws thiaj pheej yuam kev tag npaum li no, ua rau paj mab los cia li txhaum plaub tas thiab no cas no na. Es cov teeb meem no los ntawm tus Ntsuab Pov no los twb yog peb tus yeeb ncuab uas nrhiav mas tham rau peb tas zog, es yog vim li cas cov neeg no yuav ruam tag npaum no, yuav tsum pov cov lus no xwb los cia li hais tias qhov ntawd mas yog txhaum kiag li lawm ntag. Es tseem yog peb tom no yog tus los thuav Hmoob Vaj tseem los cem Hmoob Vaj thiab no. Lawv tsis paub txog hais tias lawv neeg uas tuaj tawm tsam peb thiab tuaj thuav peb no thiab muab Hmoob Vaj tuaj rau peb ntuas no yog Hmoob Vaj. Ok, nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob hauv lub qab ntuj khwb no, nej hnov lawv cov lus tag lawm na. Tsis yog hais tias kuv thiab lawv no muaj lus nkhib lus nkhaus lus sib cav sib ceg sib thuam dhau tas los lawm ces Lawv txawm tsis cem kuv ho lawv cia li yuav mus cem Hmoob vaj tag nrho, lawv cia li mus cem cov Hmoob tsis vaj tag nrho, lawv cia li luaj zus mus cem niam Ntsuab Teev tib si. Qhov no lawv ua puas yog lawm mas? Dub qhov twg lawv puas ntxhua qhov ntawd mas? Lawv ntxhua tau pab tham pheev lawm lauj tam sim no na, es lawv tseem hais tias lawv tsis muaj kev txhaum. Yog hais tias lawv cem li no es Tshuas Pov tuaj muab liam xwb no mas Tshuas Pov thiaj yog tus txhaum os. Tiam sis cov lus no yog lawv hais ne, es lawv cia li cem tag phab tag pheev li no es lawv tseem hais tias siv tau thiab lawv tsis muaj kev txhaum. Ua li lawv ua puas tau ib daim ntawv lo kuv hauv pliaj hais tias kaj ntug tag kis na, kuv cia li mus siv li no rau cov Hmoob tsis vaj thiab Hmoob vaj Hmoob dab tsi los xij peem li ntag, siv rau lawv tsev neeg Hmoob Xyooj kiag ntag. Ua li lawv hais tias, u, dub qhov twg ntxhua qhov ntawd lauj, yog tsis dub qhov twg es ntxhua qhov ntawd lam mus ntxhua ub ntxhua no, ntxiv ub ntxiv no ces peb muaj cai yuav hais thiab lauj. No ces kom tuaj nrog lawv tham xwb yog li na. Nej sim los mloog lawv cov lus uas lawv tuaj cem tuaj thuam peb cov Hmoob vaj thiab Hmoob tsis vaj thiab tuaj cem niam Ntsuab Teev tib si na. Es yog npaum li no lawv tseem tsis muaj kev txhaum thiab na, ces kuv tsis zam rau lawv li lawm ho. Yog koj zam rau cov neeg ruam no, nej puas paub hais tias lawv tseem yuav tsuj peb ntxiv, lawv tseem yuav tsuj peb cov vaj tag ces tsuj cov tsis vaj ntag os. Ces nej txhob xav hais tias nej yuav dim na, yog zaum no lawv dim na, ces lwm npaj ces nej ib xeem yuav raug tsuj zuj zus ib tog tuaj ntag ho. Nej tsis ntseeg kuv sim seb mas, kuv tsis yog ntxias nej na. Nej yeej ntse ntse nej, nej yeej paub paub nej, nej yeej paub paub qhov txhaum qhov tsis txhaum lawm na. Es nej los xyuas thiab nej los mloog lawv cov lus no na, seb cov lus no puas muaj kev txhaum na. Cov no tsis yog kuv mus kaw qhov twg los, tsis yog kuv raws lawv qab qhov twg los, lawv tso hauv YouTube tso hauv Facebook ne. Kuv kuj muab hauv los tiag, kuv nim ntshai tub qaug lawv na. Hais lus phem npaum no rau ib tsoom Hmoob, es kuv tseem yuav zais lawv lub qe, kuv tseem yuav npog lawv lub neej thiab. Hnub no tus neeg phem cia nyob rau qhov chaw phem hos, tus neeg zoo nyob rau qhov chaw zoo hos. Es nej los mloog lawv cov lus seb hais li lawv hais no puas txhaum. Yog hais tias tsis txhaum no los nej qhia ncaj qha xwb na, nej txhob zais na. Yus yog neeg dawb neeg huv neeg ncaj neeg ncees lawm ces hais ncaj qha xwb na. Ho yog txhaum lawm los yuav tau hais ncaj qha, yuav tau qhia ncaj qha no xwb na. Es nej los mloog raws li nram qab no mus na. Kuv xa Yeej Muas mus nkag hauv rau ntawm ob tug pab tham xub ntiag mus hais lus ntawd, tsuj nej na, tsuj nej cov ntsej muag ruam koj na, tsuj nej cov ntsej muag pluag koj na, nej cov koom haum uas tuaj rau nram lub koom haum lub nrad na, kuv ntseeg nej, nej cov uas tuaj hais lus cov koom haum na, kuv ntseeg na, nej tsis tshaj ib phav, nej cov hnab ntawv uas kuv ntsia nej cev rau lawv na, peb lub tshaj na, nej cov koom haum muab cov hnab ntawv thaum nej mus hais lus nrad, kuv ntseeg nej tsis tshaj ib phav na. Nej pluag pluag ne, nej ua tau dab tsi? No tsuj nej ntag. Nej tus twg tsis txaus siab ces kuv Tsav Kim ne. Tus neeg xa Yeej Muas nkag tau rau nrad yog Tsav Kim Xyooj, tus neeg offer nrog tuaj yog ob tug pab tham loj. Paj Mab thiab Xaiv Nus, neb hais lus tsis muaj tshuaj lawm os. Tsev neeg Lais Phoo twb muab neb ncaws tawm lawm, twb sim neb muaj vim dab tsi? Zaum no Neej Tswb ncaws Xaiv Nus tawm kiag ne, Plam Suas thiab Neej Tswb nkawd ncaws kiag ne. Tsis yog Muas tsis puab cai es Muas mus txeeb mais ntawm Paj Mab, Paj Mab offer tuaj, pab tham Hmoob Vaj hais ncaj nraim tuaj hos. Cov pab tham Paj Mab uas txhob ntshai xwb na, yus qhia ncaj kiag xwb ntag mas muaj zog heev ntag. Nco yog tej lus, yog tus tsum nco. Nco yog cov lus hnub vas ces muaj cov neeg yuav nyiav yuav quaj nrov heev os. Koj zaum nuav no peb luag hais li no mas koj tsum nco ntsoov, koj tsum nco ntsoov yus qhov thiab. Pab tham Paj Mab twb hais kiag tias zag nuav hais rau yog poj niam tias zag nuav mas kuv coj ob tug no mus mas ua laiv nyaj los. Tus wb txog nrad cov pab tham nrad tus twg los tus xav kom wb nrog lawv ua ke, tus twg los tus xav kom wb nrog lawv peb wb nrog lawv mus, es wb pab tsav lawv xam lees. Ib, mus sawv ua ntsej ua muag, ob, lawv lub hnab ntawv kom su me ntsis. Lawv paub tias lawv hais wb lawm ces daim npawg pua yeej tau no los mas. Lawv txawm tso tsawg zog los lawv muaj ntsej muag zog rau tom Vam Toov lawv lawm no los mas. Nej quaj rau Vam Toov tag hnub tag hmo tab sis Tsav Kim thiab Yeej Muas nkawd laib npe, laib suab laib npe no. Pab tham Vam Toov tsev neeg laib nyiaj, tab sis yawg Tsav Kim thiab Yeej Muas nkawd laib suab laib npe no. Ces niam Ntsuab Teev mas nws yog ho nyiam nyiam sib txiag os. Ces nws yog ho niag paum loj uas paum pob taub thiab os hlo. Nws tsov tom niag poj ruam ntawd niag paum loj, niag paum loj, koj ntsia lub ntsej muag yog koj yeej paub tias niag poj ruam no, cov niag no yog cov niag poj ruam paum loj ntag no na. Ces niam Ntsuab Teev mas nws tham cov lus mas tham lus sib txiag. Nws pom peb cov no mas nws lub qhov muag ntsia peb mas nws ua qhov muag sib txiag rau yus xwb no. Niam Ntsuab Teev tus ntxhais uas niam Ntsuab Teev mas muab kuv ntsia nruj tsis nruj mas tshuav cev teeg nti kuv ko taw thiab rov pom poj ruam na. lawm koj xub ntiag los mus rau nram pob thav tseev lam nkawd kuv tig rov qab nrog los ntawd. Niam Ntsuab Teev mas ntsia kuv nruj tsis nruj mas thiaj li yuav cev taw nqi kuv ko taw kom kuv ntog li ntag na, tsov tom poj ruam na. Kuv ntsia nruj dhau. Cov niam Ntsuab Teev yuav mus nyiam kuv tag npaum li ntawd li tiag. Kuv kuj twv tsis tshua tau nws thiab. Neeg mas yog koj ntxub luag mas koj yeej tsis ntsia luag li na. No na, ua cas niam Ntsuab Teev mas ntsia coob kuv li na. Kuv los hla ntawd mas niam Ntsuab Teev mas tshuav cev taw nqi kuv ko taw li ntag no tias yog. Kuv thiaj los hais kiag rau koj tias, yog tus ntawd niam Ntsuab Teev los luaj luaj cev taw nqi kuv tias tsov tom poj ruam na. Niam Ntsuab Teev mas nyiam nyiam sib txiag ne. Ces niam Ntsuab Teev mas hais lus dab tsi mas hais kwv dab neeg los hais sib txiag xwb ne puas yog? Ces niam Ntsuab Teev ntsia koj mas nws lub qhov muag mas yeej qhov muag sib txiag nrog koj nkaus xwb ne. Nws lub qhov muag mas ib sab yog ib sab mas ntxub kuv ib sab mas yuav txiag kuv li no na hlob. Koj mas ntaus qhov xav li yog. Pom kuv ces nws pheej ua, tsis yog tias ntxub yus mas ho kuj ho ua nws tag muag tsawv ho ua nws ntsej muag ua dub nciab pob. Pom yus mas ib sab mas ua txoj lem, tab sis ib sab mas ntsia ntsoov yus, ntsia hauv rau saud ntsia saud rau hauv ho yus los ze mas nws cov txiv taw mas pheej yuav nqis yus li, nws ua nws kaum thiab dawb vog rau yus li no tias tsov tom niag poj ruam ntawd na. Tab tom xwb tsis thiab ntawd. Niam Ntsuab Teev los pheej rov qab luag, koj hlob chim thiab. Nws yeej zoo zoo luag ne, koj npog xaum dab ros ne, tsov tom poj ruam ne. Kuv los tid los xwb mas tsuas tus qhov muag mas ua niag dawb vog, ib sab qhov muag mas ntsia ntsoov kuv ho pheej cev loo ua ko taw yuav nqis kuv li ntag na, kuv tseem ib nyuag nrug zog tom ntej tsam nws lam nqis kuv thiab na. Neeg ntse tsim neeg ruam ces tsim li qhov uas yawg Paj Thaj Paj Mab thiab yawg Tsav Kim thiab yawg Muas lawv tsim nej no los mas los. Neeg muaj tsim neeg pluag ces tsim li yawg Muas wb mus muab nej tsim no los mas los. Tuaj nrad yog tuaj tsuj koj ntag ho, tsuj nej ntag ho, tsuj nej tham oob, tsuj nej tswv yim ntag ho, tswv yim tuaj tsuj nej ntag ho. Neeg ntse tsuj neeg ruam, neeg muaj tsuj neeg pluag ces tsuj li zaum no yawg Muas wb tuaj tsuj nej cov Hmoob Vaj ruam ruam. Neeg muaj tsuj neeg pluag ces tsuj li no los mas cov neeg ntsej muag plhu ruam. Nej cov koom haum uas tuaj rau nram lub koom haum lub nrad na, kuv ntseeg nej cov uas tuaj hais lus cov koom haum na, nej tsis tshaj 1,000 na, nej cov hnab ntawv kuv ntsia nej cev rau lawv na, peb lub tshaj na. Tus wb txog nrad cov pab tha nrad tus twg los tus xav kom wb nrog lawv ua ke, tus twg los tus xav kom wb nrog lawv peb wb nrog lawv mus, es wb pab tsav lawv xam leej, ib mus sawv ua ntsej ua muag, ob lawv lub hnab ntawv kom su me ntsis. Lawv paub tias lawv hais wb lawm ces daim npawb pua yeej tau no los mas, lawv txawm tso tsawg zog los lawv muaj ntsej muag zog rau tom Vam Toov lawv lawm no los mas. Nej quaj rau Vam Toov tas hnub tas hmo tab sis Tsav Kim thiab yawg Muas nkawd laib npe, laib suab laib npe no. Pab tha Vam Toov tsev neeg laib nyiaj, tab sis yawg Tsav Kim thiab yawg Muas nkawd laib suab laib npe no. Ok, yuav hais rau nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias, hais txog cov lus lawv los hais rau nram lub ntees dab ntees qhua nrad tseem tshaj no na. Tiam sis kuv muab npaum li no los rau nej mloog thiab los rau nej hnov xwb, nej yeej paub dhau heev lawm hais tias lawv tuaj nrad puas txhaum peb Hmoob Vaj thiab Hmoob tsis Vaj no xwb los mas. Yog nej xav hais tias tej lus no yog hais li no xwb ces cav tsis raug tsis tuag, kom cia li ua twj ywm xwb no los qhov no sawv daws txiav txim ntag. Xab theeb lwm hnub kaj ntug tag kis, lawv cov paub cai mas lawv yuav tsis ua na, tiam sis Tshua Pov tsis paub cai os. Ces Tshua Pov mus ces Tshua Pov yuav siv li no ces nej cov niam cov txiv cov neeg tseem ceeb cov neeg paub tab, nej ua niam nkauj hnub txiv nraug hli mus ncaj ncaj nruab nrab ntug lawm ntag no ces lawv tsis txhaum ces thiaj tsis txhaum kuv thiab no xwb los mas. Ces txawm yuav yog cov Hmoob Vaj Hmoob tsis Vaj zoo siab los kuv yeej tsis zoo siab os, vim tias lawv yeej muab Nais Phoo tsev neeg tsuj tav no na. Txij thaum Nais Phoo tuag tas ces cov uas los tsuj Nais Phoo Vaj Pov tsev neeg ces yog cov Hmoob Xyooj kiag ntag na. Ib tug yog Nom Pov Tsoob niam, tus thib ob ces yog tus Tsav Kim pluas qab nyob nram tsev tuag, tus thib peb ces yog tus Muas Tooj Phiab lub taub hau do ib yam li nws lub taub hau qau. Ces los cem niam cem txiv cem pog cem yawg, los qhia cov neeg hlob qau rau luag tej poj niam me nyuam, los xaj rau Nkias Tswb kom Nkias Tswb muaj yeem ntiab nyiaj nrhiav peb tej vaj tej tsev es yuav tuaj tua yuav tuaj hlawv, ces Tsav Kim thiaj loo mws tuaj ua peb thiaj muaj tej teeb meem no ne. Ces hnub no lawv tuaj nram tsev txias nrad ua cas lawv tsis cem peb cov uas peb tawm tawm tsam lawv no na? Ua cas lawv cia li luaj zus xo ib tog tuaj? Es sawv daws tseem hais tias lawv tsis txhaum thiab, lawv tus kheej kiag los lawv tseem tsis pom txoj kev txhaum thiab. Nej mloog tej lus no nej puas xav hais tias txhaum los tsis txhaum mas? Ces hnub no mas kuv hnov Muas yeej hais tias Muas yuav coj kuv mus kom txog tus hnav tsho dub mas thiaj paub hais tias leej twg txhaum leej twg tsis txhaum. Yuav coj kuv mus kom txog tus hnav tsho daj mas thiaj paub hais tias leej twg yog tus phiv, leej twg yog tus phem, leej twg yog tus zoo no na. Ces hnub no kuv rov qab tuaj twv kiag na, kom Muas tsis zoo siab muaj yeem coj kuv mus rau tus hnav tsho dub tsho daj ntawd, peb mam mus tham seb leej twg muaj cai dua leej twg. Kev plaub ntug kuv tsis hais li lawv hais tias twb tsis tau ua plaub es lawv twb yeej lawm, kuv tsis hais li ntawd na. Kuv hais tias ntuj dub ntuj txig, tab sis koj muaj koj cai los kuv yeej muaj kuv cai thiab. Kom Muas coj kuv mus kom txog tus hnav tsho dub es peb mam tham, es dub qhov twg peb mam mus ntxhua qhov ntawd, ntuag qhov twg peb mam mus ntxiv qhov ntawd. Es muaj cai nyob tsis lig muaj yeem coj pais ntag. Yog yus yog ib tug neeg dawb neeg zoo lawm, yus yog ib tug neeg muaj peev xwm lawm, es tsis txhob tuaj tham saum no rau neeg mloog es kom neeg ntshai. Tab sis tham tsawg xyoo los koj rooj plaub tsis tshwm, tham tsawg niaj los koj rooj plaub koj ua tsis tau, ces koj tsis yog txiv neej yawg no na. Qhov thib ob tuaj, twb muaj nom muaj tswv ne, Muas twb txawj txawj hais txawj txawj cem Hmoob lub 18 xees ne. Es Muas twb txawj txawj hais tias yog nej yuav los kho plaub kho ntug los yog nej yuav los haus dej haus cawv xwb. Hnub no kav tsij hais kiag rau 18 xees, nrhiav kiag 18 tus neeg ntse ntse tuaj nyob hauv tuaj txiav txim na. Hnub no nej tuaj nyob hauv, nej tuaj xyuas peb tej ncauj tej lus, yog Muas lawv txhaum, txiav tu nrho kom lawv tseg txoj kev dag hais tias lawv tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov. Ua cas lawv ho muaj cov lus cem kuv twb niaj hnub tso ne, nej twb hnov lawm los mas. Ho kuv ho yog tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov, kuv niaj hnub muaj cov lus tsawm, lus tsawm nyob qhov twg, lus thuam nyob qhov twg, kom lawv muaj yeem nqa tuaj rau nej mloog. Txoj kev tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov, txhob yog tiv thaiv lawv tus kheej na, yuav tsum yog tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov nkaus nkaus xwb na. Txhob yog hais tias pab nyiaj mus kub xaum mus kub xaj ces muab tej no coj tuaj hais na. Qhov ntawd tsis yog tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov. Yog lawv xav xav tau nom, xav xav tau koob, xav xav tau npe, ces lawv muab nyiaj rau luag kom luag muab nom rau lawv, ces lawv xav xav tau ntsej muag, ces luag yuav tsis yuav, los yog luag tuaj saib yus, yus cia li ntsaws nyiaj luag hnab tsho, ces cev dawb noj dawb, cev dub noj dub os. Tsis txhob mus hais tias tej ntawd ces yus yuav hais tias yus tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov tiag tiag mas yog yus yuav nom yuav tswv rau yus tus kheej xwb na. Hnub ntawd leej twg muaj daim ntawv tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov yeej tsis yog tiv thaiv nws plaub nws ntug, yeej tsis yog tiv thaiv nws li. Tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov ces tseem tiv thaiv tseem tseem Nais Phoo Vaj Pov xwb ntag. Pib thaum lawv hais kiag xyoo 2014 los txog ntua 2020 na, ces suav tau tag nrho hais tias yog lawv tiv thaiv Nais Phoo Vaj Pov. Tab sis yog hnub no lawv mam los ua lawv daim ntawv tiv thaiv, es lawv cia li hais tias lawv muaj ntawv tiv thaiv no ces lawv dag na, lawv tuaj keb kom lawv dim kom lawv dhau xwb na. Ho kuv tus tshuav Pov no na, ua tib yam li lawv thiab. Txij puag thaum xyoo 2014 los ti nkaus xyoo 2020, yog kuv muaj ntaub ntawv tiv thaiv ces kuv tiv thaiv tiag os. Tiam sis txij thaum 2020 los txog 25 no, es kuv mam li ua nag hmo hnub no xwb no ces kuv daim ntawv tsis khauj na. Es kom lawv nqa lawv cov ntaub ntawv tiv thaiv nais phoo Vaj Pov tuaj rau tom koom haum Kaum Yim Xeem, kuv los kuv nqa kuv cov tuaj rau tod thiab. Hnub no lawv ua niam nkauj hnub txiv nraug hli, lawv txiav, ces txawm yog txiav xyoob txiav ntoo txiav tooj txiav hlau txiav xov xwb los txiav kom ib riag ob tog tua. Es tsis txhob hais tias coj peb tuaj ces hais tias nej sib phim xwb no na. Nej sib phim xwb ces koj txhob cem kuv, kuv txhob cem koj lawm no na. Hnub no lawv txiav tooj, txawm yog tooj txiav hlau, txawm yog hlau, txawm txiav xyoob txiav ntoo xwb los kom yog xyoob ntoo ntag no ces hu peb mus tham xwb las as. Twb muaj nom muaj tswv ne, nom tswv Amelikas los muaj, nom tswv Hmoob los muaj, tej laus neeg los muaj, tej neeg laus los muaj, kuj hu peb tuaj tham xwb. Tiam sis tsis yog hais tias tuaj kho ces cia li hais tias kom koj txhob cem kuv, kuv txhob cem koj na. Hnub no tej npa ham no yog plaub yog ntug lawm, leej twg yeej yeej kheej kheej na, leej twg swb swb kheej kheej na. Poob rau kuv lawm kuv tsis tu siab os, poob rau lawv lawm los kom lawv txhob tu siab no xwb na. Mas peb Hmoob thiaj vam meej tau os. Ho yog hais tias niaj hnub tuaj sib cav sib ceg li no na, es nej xav hais tias kuv xav xav tuaj sib ceg no los, es kuv ntshaw ntshaw tuaj sib cav no los? Kuv tuaj hais no kuv txawm muaj cai nto ntuj plaws los cuaj tus kaum tus tsis hais los muaj ib tug yuav hais tias nej sib phim xwb os. Cas muaj cai tsis hais na, es niaj hnub tuaj sib cav na no rau kuv na, kuv yuav poob ntsej muag nrog lawv na. Ho cuaj tus kaum tus qhuas lawv los yuav muaj ib tug hais li ntawd rau lawv thiab, lawv yuav poob ntsej muag this kuv thiab na. Es tsis yog hais tias peb yuav tuaj sib cav sib ceg li no li Muas lawv lub xov tooj cua hlob qau ntawd es tuaj nyob puag thaum 2014 los txog 2025 no, muaj xya yim cuaj kaum xyoo no na, es tuaj sib cav sib ceg, tuaj cem pim cem qau, leej twg tuaj phiv koj ces koj hlob qau rau luag poj niam ntag. Leej twg tuaj phiv koj ces koj liam li ub li no rau luag niam luag txiv luag tub nyab ntxhais vauv tib si ntag. Qhov thwj tsis thwj los nej muab hais kom thwj thwj, qhov yog tsis yog los nej muab hais kom yog yog ntag. Es ua tau muaj 14 15 xyoo no lawv ua tau yam dab tsi tshwm sim, lawv ua tau yam dab tsi yog qhov tiv thaiv nais phoo Vaj Pov ces coj tuaj qhia rau tom nom tom tswv, tom koom haum koom hem, thiab tuaj qhia rau ntawm tus hnav tsho dub ntag ho. Es txhob mus xav hais tias kuv xav xav tuaj cem lawv, es kuv ntshaw ntshaw tuaj nrog lawv sib cav sib ceg, lawv los tib yam lawv yeej tsis xav. Tab sis lawv lub xov tooj cua no lawv tsim los khuj cov neeg noj khuj neeg haus, khuj cov neeg laus hais tias lawv tiv thaiv nais phoo Vaj Pov kom cov neeg laus xa nyiaj thiab cov neeg xiam oob qhab xa nyiaj rau lawv noj, muaj thiab tsis muaj lawv twb sib txeeb 17 phav ntawd ne. Es cov Hmoob Vaj muab xa tas rov qab Muas lawv tsis zoo siab li ne, tej no puas yog los tsis yog mas? Cia hnub no, no ces lawv hais tias lawv tiv thaiv nais phoo Vaj Pov. Txawm yog lawv ua plaub los lawv yuav ua rau nais phoo Vaj Pov ntag, lawv twb hais ntaj neeb rooj ne. Tsav Kim twb hais tias rooj plaub ua rau nais phoo Vaj Pov no mas 100 phav los Tsav Kim txaus siab ua. Tsav Kim mas twb settle tau tej plaub tej ntug no tag lawm, vas thib no, hnub no, lub hlis no, mas Tsav Kim yuav coj ntaj neeb mus rau nram xam nram xim, kom nais xam nais xim muab ntaj neeb xa rov qab, Tsav Kim dag xwb ne. Hnub no Tsav Kim tau txais ntawv lawm ntag ho, hais tias Tsav Kim ua li qhov Tsav Kim txoj kev khav theeb ces yog tseem ua ntxiv thiab ces yawg pom tsev tsaus ntuj ntag ho. Ces txog thaum kawg kuv xav hais tias yuav tsis yog xa ntaj neeb rov qab os, xa Tsav Kim ntag os txog thaum kawg na. Es nej cov niam cov txiv na, yog nej leej twg txawj leej twg ntse leej twg paub tab na, kav tsij hu rau Muas lawv es qhia rau lawv hais tias yog lawv nyiam lub xam mus rau hauv Meskas los kuv yeej nrog lawv mus na. Lawv hais tias lawv nyiam lub xim los mus rau hauv Hmoob los kuv yeej nrog lawv mus os. kom lawv teem caij kuv mam tuaj na, tsis pub qhaj na, leej twg tseem qhaj thiab ces leej twg yog tus swb no xwb na. Mas plaub ntug thiaj yuav tas os. Ho yog hais tias niaj hnub tuaj sib cav sib ceg li no xwb na, plaub ntug tsis tas na. Vim lawv cov no lawv tsis pom txoj kev txhaum ne, lawv twb cem thiab caij tsuj peb cov Hmoob Vaj npaum li no. Puag thaum Nais Phoo tuag tas ces lawv xav hais tias lawv cov Hmoob Xyooj no yuav los caij tsuj ib tsoom Hmoob sawv daws no ces tus Tsav Kis los npaum ntawd, tus Ntsuab Xwm los npaum ntawd, tus Muas Hlob Qau Muas Tooj Phiab qias neeg no los npaum li ntawd, tseem mus xyaw rau tus Nkias Tswb thiab, xyaw rau lawv cov xum xum ob xum ntawd thiab. Lawv tsis pom lawv txoj kev txhaum li. Txawm yuav yog Nkias Tswb thiab Muas nkawd txawm cem Nais Phoo Vaj Pov npaum li cas los lawv ua txuj tsis hnov, ua txuj tsis paub, ua txuj tsis pom li ntag. Puas yog ib tug neeg zoo, puas yog ib tug neeg ntse, puas yog ib tug neeg ruam, puas yog ib tug neeg phem? Yog neeg ruam neeg phem ntag ho. Yog yus yog neeg txawj neeg ntse na, hais npaum li Nkias Tswb nkawd hais no yuav muab Vam Txoov tsuj kom nplaig lo av, thiab Muas lawv yeej tsis tiv thaiv. Cov twg yog hlub ces khiav lawm tod, cov twg ntxub Nais Phoo Vaj Pov khiav kiag los rau tom Nkias Tswb thiab tom Muas lawv tom no. Hais npaum no tab sis lawv twb tsis hnov na, lawv tseem hais tias yog lawv tiv thaiv qees na. Tej lus no yog lus tiv thaiv los yog lus ntxub ntxaug mas. Es peb tsoom Hmoob no sawv daws txawm hais tias ua li lawv ua es yog, ua li lawv ua ces thwj lawm no ces nej xav kom peb Hmoob sib cav sib ceg thoob ntuj thoob teb los? Nej xav kom peb Hmoob tuaj rau nram ntees tuag ces yog tus txheeb koj ces tsis hais dab tsi li ntag. Tus twg tsis txheeb koj ces tuaj rhuav ntag. Ces txawm yog yuav tha Hmoob Lis los tuaj rhuav Hmoob Lis ntag, tha Hmoob Xyooj los rhuav Hmoob Xyooj ntag. Txhua txhua xeem Hmoob tsis hais Hmoob Vaj Hmoob tsis Vaj li, yog lawv xav cem ces cem ntag, lawv xav hais ces hais ntag. Ces pom leej twg tus poj niam los xav hais tias pim loj no ces cia li hais tias pim loj, xav nrog yus sib txiag heev li ntag no los tsis muaj txhaum li no los? Nej xav li ntawd los? Kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob na, tseeb lawv yuav hais nkag zws txij ib nta ntuj los tej lus no na, tsis yog tshua pov cov lus iab liam es lam piav li tam sim no kuv piav xwb na. Nej twb hnov lawv lub suab thiab lo lus hais kiag na. Twb tsis yog kuv tus tshua pov no tham li no es kuv hais tias, hnov lawv hais tias lawv cem niam Ntsuab Teev no lauj, cem hais tias pim loj qhov me pim me qhov loj no lauj, hnov lawv hais li ntawd lauj. Twb tsis yog hnov lawv hais ne, twb yog lawv hais kheej kiag rau peb sawv daws hnov ne. Es koj tus mloog no los koj twb hnov yog lawv lub suab ne, twb tsis yog tshua pov lub ne. Los yog hais tias tshua pov hais tias lawv hais li ntawd no xwb es yeej tsis hnov lawv lub suab no mas, khoom tha ma das. Kuv kuj yog tus txhaum, kuv twb tsis muaj pov thawj ne. Tab sis niaj hnub no kuv pov thawj nrov nreeg no ne. Lawv cov lus lawv cem lawv thuam nyob no tag ne, es peb tseem yuav yuav li cas thiab na pov thawj na? Txawm yuav txog ntawm peb Hmoob los kuv yeej tsuas hais li no xwb. Txawm yuav txog hauv xam hauv xis los kuv yeej tsuas hais li no xwb. Ho tej nyuag lawv hais tias, Nom Yeej wb mas niam mus cem lawv tej poj niam pim loj qhov me, pim me qhov dub, npaum ub npaum no lawv tsis zoo siab, mus hais xwb. Ua li wb hais lawv wb yeej tso vas thib tib si ne. Hnub wb hais ntawd yog vas thib dab tsi, ho hnub lawv hlob qau rau wb tej poj niam me nyuam ho yog vas thib dab tsi, lub hli dab tsi, lub xyoo dab tsi no ces luag yeej paub hais tias leej twg yog tus pib, es leej twg thiaj yog tus xauv. Niaj hnub no cem kom muaj plaub ntag ho, qhia ncaj qha li ntawd ntag ho. Yog zoo siab lawm ces cia peb cem peb no xwb, tsis zoo siab ces mus foob Tshuas Pov xwb. Es luag pam xeeb hais no, luag tso paus tseem ntshai tsw thiab es tso ua dab tsi na, yus yuav tso yus kuj khiav mus deb deb. Yog hais lus tseem ntshai tsam luag hnov thiab coj tuaj tso saum YouTube dab tsi na. Yus kuj tham yus tom vaj tom tsev xwb, yus mus tham rau nram hav nuv ntses hav tua nas kav liam yus twb tsis muaj leej twg hnov ne. Pam xeeb hais no lawm ces tso paus tsis ntshai tsw, hais lus tsis ntshai hnov ntag ho, es thiaj xob txwm muab tso rau saum YouTube no ntag ho. Es yuav mus ntshai na, hnub no tuaj twv plaub twv ntug kiag lawm ntag ho. Ib qho ob qho ne lawv khav heev ne, lawv hais tias lawv yuav coj kuv mus rau tus hnav tsho dub mas plaub ntug thiaj tas. Hnub no kuv twv kiag kom coj mus na, coj tsis tau ces yog dev lawm ntag. Twb yog dev tau ob peb zaug los no, zaum no tseem yuav rov qab yog dev rau vas thib 27 ib yam li Nom Yeej hais no ntxiv thiab. Nej ntsia me, dev pes tsawg lwm los lawv yeej nyob lawv qhov qub xwb tiag. Cov no lawv yeej ib txwm yog dev ntev ntev los lawm na. Lawv lub ntsej muag tshuav qhov tuaj plaub lawm xwb na. Hnub twg tuaj plaub ces lawv yog tsiaj lawm xwb ho. Lawv cov no na es leej twg yuav ntshai lawv? Hais lus li lawv hais no xwb siv tsis tau rau neeg ntiaj teb na, kom sawv daws paub li ntawd na. Yog tus neeg twg tseem mus tsa lawv cai thiab na, ib yam li tus Lauj Kev Toom na, tseem mus hais tias Hmoob Vaj Yeej ruam tiag, Hmoob Vaj txhaum lawm. O, lwm hnub koj cov Hmoob Lauj tuag na, es yog koj tsev Lauj Kev Toom ntawm koj tuag na, es peb ho tuaj cem nej cov Hmoob Lauj ruam thiab cov Hmoob tsis lauj txom nyem pluag, hnab tsev ntawv tsawg tshaj peb lub. Tsav Kis lawv lub es twb tsis tshaj 600 na, lawv dag tsis dag lawv hais tias peb lub tshaj ib phav rov saud tiag. Nej pluag pluag ne, nej cov hnab tsev ntawv tsis txog ne. Kuv twb hais rau Tsav Kis hais tias kuv txawm tsis tau pom los kuv twv hais tias koj swb, yeej muaj cov yeej koj lub, koj yuav yuav pes tsawg wb twv. Tsav Kis twb tsis kam ne. Es qhov tseeb nws nyob rau qhov tseeb os, qhov cuav nyob qhov cuav os. Koj qhov nyuag 600 xwb es koj mus dag hais tias ib phav tawm no es koj xav hais tias ntshe tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom es lawv cia li thau kiag, lawv yeej tsis suav li ces lawv cia li tso ua ke no los? Lawv yeej los suav hais tias lub koom haum no muab li cas, lub koom haum no muab li cas na. Es thaum lawv hnov koj lo lus ntawd es lawv puas xav hais tias niag ntsej muag dev qias neeg no hais khw npaum no tab sis npaum no xwb no ces hnub ntawd cov neeg tsis paub mas tseem qhuas hais tias koj yog ib tug neeg ntse neeg muaj nyiaj no na. Tiam sis cov neeg paub ces lawv paub hais tias koj nrog nrog kiav tswb ces koj noj quav ciab lawm, ces lawv paub hais tias tos khua koj tub sab, koj poj niam 400 nyiaj thiab koj pluas qab nyob nram tsev tuag nkaus nkaus xwb, pem tsev yeej tsis muaj noj muaj haus li. Ces hnub no lawv paub koj tus ntsej muag dag ntawm koj lawm ntag ho. Es kuv hais rau nej ib tsoom mloog sawv daws thiab hais rau lawv lub 020 mus rau tus muam taub hau tiaj, taub hau do li taub hau qau thiab tus niag qau ruam xav tsij lub pim uas niaj hnub mus sau rau neeg ntiaj teb saib seb lub pim loj los pim me, pim phem los pim zoo, pim zoo tsoob los tsis zoo txiag. Es niaj hnub coj mus sau li ntawd los yus tseem txiag lub niag pim ntawd thiab no na. Tej lus no txhob txwm hais kom tau ua plaub ntag ho. Es lawv txawm hais peb cov ne, lawv txawm hlo qaus tib si rau peb cov ne, twb tsis txhaum ne. Li ua niam no lawv tuaj hais lawv cov lus rau nram Vam Txoov lub ntees nram no twb tsis phiv leej twg li ne. Cia li hais tias kom yuav li lawv hais, ua li lawv ua xwb no ne. Es hnub no peb hais tsis xyaum lawv las as. Es qhov lus zoo txoj kev txawj ntse mas koj yuav xyaum tsis laib kuv, kuv xyaum tsis tau koj. Tiam sis qhov lus phem xwb mas koj txawj hais li cas ces koj hais li qhov koj hais xwb tiag, kuv txawj hais li cas ces kuv hais li qhov kuv hais thiab xwb tiag. Ces niaj hnub no tej lus peb hais no twb tsis yog iab liam ne, twb tsis yog ntxub ntxaug es lam xav hais li cas ces cia li hais ne, hais raws qhov muaj xwb ne. Muaj lub taub hau na, yeej tsis muaj yiv yis lawm ne. Es lub taub hau tiaj, lub taub hau teev dej, lub taub hau do ib yam li lub taub hau qau ne. Taub hau qau los do ib yam li muaj lub taub hau ne, puas yog mas? Hais tias tsis ntseeg coj mus kuaj xwb, coj mus saib xwb. Yog tsis muaj li ntawd mas nej mam li cem kuv tom qab tsis lig na, Muas twb cem kuv qau luv qau me ne. Muas twb tsis tau pom kuv tus qau, Muas twb cem tau ne. Es Muas li, kuv yeej paub hais tias kuv tsis tau pom Muas rab niag qhov qau tsw lwj ntawd thiab niag qau qias neeg ntawd. Tab sis kuv ntseeg hais tias neeg ntiaj teb yeej tsis muaj ib tug taub hau qau tuaj plaub na. Ces Muas lub taub hau ntawd tsis tuaj plaub ces do ib yam Muas lub taub hau qau. Ib yam li Muas hais kuv ne, Muas twb hais tias kuv qau luv kuv qau me no ne. Ces kuv kuj kwv yees kiag hais tias Muas lub taub hau qau yeej tsis tuaj plaub ib zaug li. 99 percent hais tias Muas lub taub hau qau tsis tuaj plaub. Ib yam nkaus li Muas lub taub hau teev dej thiab ne. Ho qhov hais tias Muas qau ruam no ces hais ib yam li Muas hais kuv, kuv qau me thiab xwb tiag. Muas qhov qau ruam mas vim hais tias tus qau ntawd nws tsis paub hais tias lub no pim neeg los lub no pim tsiaj, lub no pim laus los lub no pim mos, lub pim phem los pim zoo, pim tsim txiaj los tsis tsim txiaj no ne. Es mas kuv txwj hais kiag hais tias Muas tus poj niam no mus tsoo teb tsoo chaw na, es mus sau pim rau ub rau no na, es tsoo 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 los ti nkaus nws tus txiv ntxawm Sees no ne, los yog Tshee no ne. Es tus ntawd es yog nws txiv tus kwv kiag es nws xam maj tsoo los ti nkaus nws tus txiv ntxawm. Yog yuav hais kom dhau zog ces mas kuv yeej hais tias tsoo los ti nkaus nws txiv no lauj. Es ib tug neeg zoo no puas yog lub pim qia neeg mas, puas yog ib lub pim xuab mas? Yog cov qau ntse ces txiag tsis tau tus mus txiag ub txiag no los li no lauj. Cov qau ruam ces txiag tau os. Qau ruam mas tsuav yog pim thiab hnov tsw quav pim xwb ces qau cia li tawv lawm no na. Ces twb tsis hais pim neeg ho, pim dev xwb los hnov tsw ntxhiab pim xwb ces niag qau ntawd cia li tawv no ne. Ces xoom khua Muas yog tus neeg zoo li ntawd lawm ho, rau qhov nws lub taub hau tiaj dhau ne. Ces nws tus qau thiaj ruam li qhov nws cem kuv hais tias kuv qau me, kom kuv txhawj kuv ntshai, kom kuv txhob muaj lus cem nws. Tab tom qhia rau kuv hais tias hais kiag Muas tus qau ruam los mas, Muas tus qau ruam ntawd lam tau lam lij lub pim ub pim no ne, txawm ua lub niag pim qhov av xwb los Muas niag qau ntawd pom ces nws yeej yuav txiag li os no ne. Ces kuv thiaj hais xwb tiag. Ces kuv hais li no rau nej pab 020 na, muaj yees nrhiav plaub tuaj, txawm yuav mus ntawm Hmoob los muaj yees teem caij, txawm yuav mus ntawm Meskas los muaj yees teem caij. Muaj plaub peb mam hais, tsis lig txhob poob siab, Tshuas Pov yuav show up tuaj nrog nej ua plaub, es kom rooj plaub no xaus, rooj plaub no tuag mus, es peb thiaj tsis tau sib cav sib ceg ib yam li Nom Yeej hais. Yog peb niaj hnub sib cav sib ceg ces luag yuav hais tias peb sib phim no na. Ces hnub no kuv tsis phim nej, nej tsis phim kuv na, ces yuav tau mus rau hauv xam hauv xim, mus rau hauv nom hauv tswv. Txawm yog nom tswv yog Hmoob yog Meskas yog neeg dab tsi los peb yuav tau mus muab tham kom tag es kom cov plaub ntug no tuag na. Ces hnub no ntawm nej kuv yuav hais li no xwb os. Kuv yuav los tso ib qho uas nej hais txog Paj Mab hais tias Paj Mab yeej muaj xuaj nyob hauv nej tau ntev ntev los lawm no rau Paj Mab mloog na. Es muaj dab tsi kuv mam ho tham rau Paj Mab na. Ces nej mloog raws li nram qab no mus os. Tiag tiag mas yog Looj Yaj os, cov lus nrad mas tus los mus defend cov lus nrad kom tawv tshaj plaws mas yog tus Paj Mab ntag ho. Tus Paj Mab tseem los hais wb ho, es tseem cia wb mus thaiv tus Paj Mab li cas las? Ces yog no ces tus Paj Mab yuav tsum los tias kuv yog niam yau txiv na, cuag nkaus kuv yog niam yau, kuv yeej yog sawv daws niam sawv daws txiv na. No yog Vam Txoov no peb ib tug nai, peb ib tug neeg tswv zej tswv zos na, yawg tuag yawg tso sawv daws tseg. Tag nrho cov hluas tej me tub me nyuam, cov hluas tib si, sawv daws xav tuaj nrog kuv los yeej tuaj tau, kuv coj tuaj ho, kuv tuaj nrog kuv ho tsis txhaum twg twg li ho. Es tuaj txog nrad ne, kuv ho tsis saib tsis xyuas cov hluas, cov hluas ho txhaum qhov twg? No li kuv ua txiv no kuv ho tuaj txhaum qhov twg? Cov hluas no yog kuv yog lawv niam lawv txiv na, kuv yog nej sawv daws niam sawv daws txiv na, kuv coj nej los tsis txhaum, coj yog ob no los tsis txhaum la. Cov hluas mas yawg yuav tsum hais li no. Ces yawg thiaj muab kiag uas yawg tus xov tooj thib ob rau kuv na, yawg thiaj tias, tus thib ib no kuv pheej hu rau koj no mas tus no yog kuv tus foos uas kuv nqa nrog kuv nraim, ces tsam ho muaj neeg mloog tau ces kuv muab tus thib ob no rau koj na, es koj kom vauv mus hu kuv no na. Ces kuv thiaj li muab tus ntawd rau vauv, ces ntshe vauv thiaj hu mus nrog nkawd tham, ces xyov nkawd tham nkawd li cas. Ces zaum thib peb yawg hu rov tuaj mas yawg hais no, yawg tias, raws li kuv mloog mas Tsav Kim thiab vauv nkawd tsis txaus siab rau cov lus uas kuv tham tod na, mas kuv twb hais meej meej rau nkawd tias yog lus kam moos xwb. Tiam sis mas vauv wb tham, vauv muam wb tham, yog zoo li vauv tsis to taub qhov no na, mas vauv yeej hais niam qees Ho ces cas kuv tsis hais ncaj no xwb na, ces kuv cas yog neb twb tham lawm ces yog vauv hais li cas los neb sib tham kom neb sib khaub ncaws xwb na no ces yawg ub no kuj tham ntau ces yawg kuj hu ib qhaab tuaj tias, o, tam sim no mas lawv cem yawg dhau lawm mas nyuaj yawg thiab mas yawg Pov Hwm Yej kuj hu nrog yawg tham thiab mas Pov Hwm Yej kuj hais tias, u, ua li lawv ua no mas Paj Maab tsis txhaum dab tsi thiab na, yog ua li no ces ntshe yuav tau nrhiav neeg mus nrog kab puag rau tom tshuav pov tsev no na. Ces nkawd sab laj rau kuv na ces kuv tias kuv tsis pom zoo no, kuv tias lav kas nrog kab puag no yog koj tsis mus thov kev tso cai ntawm nom tswv koj mam mus, koj mus ces koj kuj txhaum thiab os, tij laug Paj Maab os. Mas txhob ua li ntawd, tej ntawd no xwb tsis tau tsim nyog yuav mus ua li ntawd na, mas txhob rawm maj khoob nrab, mas xyuas seb ua tau li cas no ces yawg kub os, yawg kub thiab yawg ntshai os. Yuav ntes tshuav pov lawm no los mas tab sis ho tsis hais qhov niag dees qhab muag koj rau kuv. Zaum no kuv coj neb mus ces tos nco ces nce kiag saum khaib nrov poog xwb ntag. Cov lus no koj hais na tsis yog wb hais lawm. Yog yuav muab tham mas lawv tseem chim rau koj, tsis yog chim rau wb. Yog kuv muab cov lus los tso na. Tab sis tam sim no Paj Xab neb twb sib khi twv tuag lawm ces seb xyov Paj Xab xub tuag los koj yuav xub tuag xwb. Tam sim mas yog yuav muab cov lus los tso tiv li koj cov lus no yom. Paj Mab yuam kev ntau na, qhov twg los qhov yawg yeej yuam kev tag nrho, tej teeb meem no tshwm sim los yog tim yawg. Kuv hais rau nej sawv daws tiag tiag, cov npaj nas no mas yawg txhob tim yawg ces tsis kawj tsis toj kis pes. Niaj hnub niam no ne, nej saib cov cem thiab cov thuam ntawd twb yog Tsav Kim na, thiab twb yog Muas nkawd na. Ces Paj Mab mus txuam rau hauv ces Paj Mab hais tias zaum no yog kuv coj neb mus na, zoo nkaus lub khaib uas tos nco xwb ces peb nto kiag saud lawm xwb ces tsis muaj leej twg ua tau li cas rau peb no na. Lawv yeej vaj phem tuaj rhuav tshem Vam Txoov lub ntees no tuaj txog lawv thiaj li tuaj thuam Hmoob Vaj Ruam Hmoob Vaj Pluag. Hmoob tsis vaj los pluag, Hmoob tsis vaj los ruam tib si. Nej cov koom haum no ne, no na, tib cov niag pluag pluag xwb ne, tib cov niag ntsej muag ruam xwb ne. Zaum no xob txwm tuaj tsuj nej ntag ho. Nej lub hnab tsev ntawv twb tsis su ne. No es yog tuaj hais npaum no na, es nej sawv daws hais tias Paj Mab tsis txhaum thiab, Muas thiab Tsav Kim nkawd tsis txhaum thiab, no es qhov tsis txhaum yog qhov twg na? Yog hais npaum no na, es Paj Mab yog tus vaj phem na, hais tias peb mus nce zaum no ces nce npaum li lub khaib uas tos nco ti kiag saud lawm xwb na. Thiab lawv tseem muaj ib sob lus hais tias peb qhov kaw moos no mas tsis muaj leej twg paub li, nyuaj kawg nkaus. Zaum no peb ua tiav tag ces tsis muaj leej twg paub no na. Puas yog lawv tuaj zoo los tuaj phem na? Puas yog lawv tuaj hlub los yog tuaj ntxub? Lawv xob txwm tuaj nrhiav teeb meem tiag. Yog lawv muaj cai npaum li lawv hais na, ua cas lawv phiv nrog kuv na? Ua cas lawv tuaj txog nrad, lawv cov lus cem lus thuam ces lawv tsis hais tus tshuav pov nyob hauv mas, lawv mus hais Hmoob Vaj dab tsi na? Yog lawv hais Hmoob Vaj ces Hmoob Vaj tuaj hais no ces lawv hais tias Hmoob Vaj phem. Hmoob Vaj tsis tuaj hais no ces lwm npaj ces lawv txawm tsis hais rau leej twg los lawv yeej yuav xav twj ywm hauv lub siab hais tias cov Hmoob Vaj ntawd peb twb tsuj laib na, lwm xeem Hmoob mas haj yam yooj yim, lawv yuav hais no ntag lauj. Tsis tas li ntawd los tej zaum lwm zaus lawv tseem yuav khav theeb hais tias tsis hais cov Hmoob Vaj Hmoob tsis Vaj li, peb tsuj tuag nthi, lawv tseem yuav ua li no rau sawv daws thiab na. Tej yam no Paj Mab thiab Tsav Kim thiab Muas lawv cov no na, lawv puas yog ib co neeg dawb huv mas? Lawv tsis yog ho, lawv yog ib co neeg phem ho, lawv yeej tsis pom lawv lub txim li ho. Lawv tuaj thuam Hmoob Vaj Hmoob tsis Vaj npaum no thiab lawv tuaj cem niam Ntsuab Teev npaum ntawd, lawv tseem hais tias lawv zoo heev, niam Ntsuab Teev ho txhaum lawv dab tsi na, es lawv thiaj hais ntawd na? Es tej no siv puas tau rau neeg no xwb na. Es hnub no kuv txhiaj hais tias yuav kom peb cov plaub ntug no xaus, yuav tsum yog hu cov 18 xeem no thiab cov nom cov tswv, cov neeg txim txiaj, cov neeg txawj neeg ntse tuaj txiav txim rau peb mas kom tas na. Mas hnub no leej twg yuav txhaum ces txhaum kheej, leej twg yuav yeej ces yeej kheej. Tsis pub hais tias nej tseem caus na, no ces yog tseem cau ces lawm hnub rov ua npaum qub no na. Hnub no nej sawv daws cov niam cov txiv tuaj txiav ib riag kom ob tog tu ntag, kom tus zoo nws nyob rau qhov zoo, tus phem nws nyob rau qhov phem ntag. Tus dawb cia nws dawb, tus dub cia nws dub ntag. Es cais neeg rau neeg, cais dab rau dab, es kom dab thiab neeg tsis txhob nyob ua ke ntag. Es tus dab txawm yog kuv lawm los kuv txaus siab nyob kuv na. Tus dab txawm yog lawv lawm los kuv txaus siab nyob kuv, lawv txaus siab nyob lawv no mas plaub ntug thiaj tas na. Ces hnub no kuv thiaj hais tias ib qho ob qho muas lawv npav qhov hnav tsho dub tsho daj xwb ces kom lawv kav tsij nrhiav ntag es kuv yuav lawv lawv qab ntag es tsis ntshai no na. Ho nyob li ntawm tus Paj Mab na, sawv daws txhua leej txhua tus na, nyob li tus Ntsuab Xwm noj quav dev ntawd los nws tseem hais tias Paj Mab tsis muaj kev txhaum, thiab feem ntau ntawm ib co Hmoob tseem hais tias Paj Mab tsis muaj kev txhaum. Muas Txwj los tham tawm kiag hais tias cov teeb meem no yog tim Paj Mab ntag no ne. Thiab lawv twb los hais tias lawv tus kas moos mas tsis muaj leej twg paub li, zaum no yog ib zaum nyuaj tshaj plaws tab sis lawv vam hais tias tsis muaj leej twg paub, tshuav Pov paub lawm ne. Lawv tseem los hais tias Paj Mab twb hais tias zaum no kuv coj nej mus ces zoo li lub khaib tos nco ces peb ti kiag saud lawm leej twg yuav ua tau li cas no ne. Yog hais tias Tsav Kim tseem muab Paj Mab cov lus coj los tso thiab mas ntshe peb haj yam yuav cem Paj Mab no ne. Es tej no nej sawv daws hais tias Paj Mab tsis muaj kev txhaum no los? Paj Mab yog tus txha nqaj qaum ho. Es hnub no peb thiaj zuag Paj Mab nrog Muas thiab Tsav Kim lawv ntag ho. Ces xav kom nej cov Hmoob los kho qhov no na. Es peb cov Hmoob Vaj thiab Hmoob tsis Vaj txawm tsis siv rau nej los yog nej tsis kho ces ib hnub twg ces Tshuas Pov tsis paub tab ces Tshuas Pov yuav mus siv txoj cai no no xwb mas. Tsuas hais li no rau nej xav xwb. Nej tias yuav siv los kav liam no los tso tseg mus xwb. Nej hais tias ntshe yuav tau kho kom neeg tsis txhob siv pob no ces kho xwb ntag os. Ces yog Muas lawv tuaj rau qhov twg ces kuv yuav tsum tuaj kom txog qhov ntawd tsis pub qhaj tsis pub xiam no los mas. Ces lus kuv tham rau nej cov tsis pom Muas lawv txoj kev txhaum, txoj kev tuaj thuam Hmoob Vaj thiab Hmoob tsis Vaj, tuaj cem niam Ntsuab Teev, thiab nej tsis pom hais tias Paj Mab txhaum no ces hnub no nej twb hnov cov lus no lawm ne. Es cov lus vam phem hais tias tos nco kom peb nyob saum khaib lawm xwb ces tsis muaj leej twg ua tau li cas rau peb no. Es qhov no puas yog xob txwm tuaj nyob saum khaib mas? Neeg laus lawm hais lus ces tsis yog hais pov tseg lawm, hais yuav ntag lauj. Es niaj hnub no lawv cov lus no kuv mus muab qhov twg los? Kuv muab tom lawv cov YouTube thiab Facebook uas lawv tuaj hais qhia rau peb sawv daws xwb ntag ho. Cov no tsis yog ib co lus es kuv mam los xaiv los xav hais tias kuv yuav tau hais li no na, kuv yuav tau hais li no na, tsis yog lawm. Kuv muab lawv cov lus los ua pov thawj rau nej mloog xwb ho. Yog npaum li no nej tseem xav hais tias yog kuv lam khwv tswv yim ua no ces nyob ntawm nej xav xwb las as. Ces yog li hnub no kuv tsuas los tham li no xwb na. Lawv tej lus hais mas tseem tshuav ntau, yog yuav kaw yuav hais mas pawg lug xwb piav tsis tag, yuav mloog tsis txhij npaum li ntawd no los mas. Ces peb mam sib ntsib dua es ua tsaug rau cov niam cov txiv sawv daws. Nej tuaj mus mloog, yeej tuaj mus saib qhov kev ncaj ncees, kom sawv daws muaj vaj huam sib luag ua niam nkauj hnub txiv nraug hli mus kom ncaj nruab nrab ntug, es peb lub neej thiaj li tsis muaj ib txhia neeg los ua cov nas txom fav zoo nkaus li lawv cov no na. Es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws.